Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibá zibá Muhammad Toiyib hoór. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Añár nam óilde Muhammad Joris, bafor nam óilde Ali Johar. Kemp 15 Bollogedi ICSR mazé. Tóile yar age ebbar dase ARSOr fuainde aiyé aiyéro. Aró baijjé mara tara goijjíl, fulice tulice basailó, dour lamba dour lamba tóile ail. Tóile ebar mazé aiyéro sair fañs zon ai. E fañs zon aiccé de, Boiddo Toiyibor fua Foyazullah, tarfore Nur Kobir, Toiyib, Salam, tarfore de Arfat, Arfator bafor nam óilde Nagu, Salamor bafor nam óilde Bendula, Foyazullar bafor nam óilde Boiddo Toiyib Alikin. Tarfore asé Toiyib, bafor nam no zani. Tarfor Nur Kobir, bafor nam no zani. Tó beci beci mara tara goijjé na bái. ARSOr Block H, 83, Zamtoli somboboto iín. Maijjé de, maijjé de, ei, ite Toiyib hoóde de maijjé de. Uggúa Hafizullah, ar uggúa Toiyib, ar uggúa Arafat, ar uggúa Salamatullah, ar uggúa Muhammad Hasan, ar uggúa Nur Kobir. Úna ARSOr cóntaraci fuain úna. Itará mariyóre uggúa théng théng goijjé, iín aijja maijjé de. Aijja hó taríke maijjé de? Ortát 22 tarík 3 mac 2024. 23 tarík 3 mac 2024 aijja maijjé de. Mariyóre nirohó fuaguáre mari loi zai lac banai félaiye de. Beca beci ohórohó maredde. Bicéc gorí zibá Toiyib hoór, ite óilde fua international dhakaito cóntaraco. Beca beci maincóttu lak lak thiañ táiye de. Fottí nai riport añára tin tulíbolla hono hoór. Karon añára hono organizationor manúic noó, sippa zulumor birudde awaz tulí. Tin óilde ARSOr ham, ARSO ye goijjé de iín. Aijja dinot en mahe Romzan macot itará loi ze mattulle sesi théng théng no rakó. Hotá no, ílla uggúa no. Inte atikka zaráttu cáhos asé hoódde. Óile ó moijjí, no óile ó moijjí, hoói félaiyum buli hoódde, no hoódde házaro asé. Hotá no buzó? Tuñí óde óde zulum borboriyot, e ARSO ye zin gorér mahe Romzanot. Onora somosto Ruáingga inore follow goró, tonzim íba no goríbolla hoilé añára kiyólla hoó faro na, beci jihadot. Indi egun dhakait fuainore. Hotá no buzó, oinno oinno organization fuain te ekkena gorí báfibo óilo. ARSO hoddún zindigi no báfibo, tuáñre mari felaite deri no goríbo. Nilla háraf insana, zib zontu zanuar, sotuspor zontu. Etolla fári cóntarac beci háraf. ARSO fári cóntarac. Allaye dhakait unore hedayot gorouk. E zib zanuar unore Allaye hedayot gorouk. E Toiyib hoóde ite beci háraf fua buli ite dhakait ite. Zibá Toiyib hoór, Zamtoli Famtoli hoçé hoódde, kemp 15 ikká honnán tui boin. Dhakait fua ite beci háraf hoódde. ARSO ye zimmadar banai de beggún na. Loi zai itará mari séñsi kissú no raké. Manúr, Manúr, tui to ARSOr kemp zimmadar, dui nombor zimmadar hoódde no na, ete tor fua ite, ite unore zoli zai séñsi lo. Bisar hone goríbo? Ere ki bisar tui hoó de, iri zeilao cé hodu. Har bisar hone gore? Coktor bokto noromor zom. Coktor bokto noromer zom. Norom manúic zun asé, unolla tura bakcá izzot. Zalem Buddhist gorment ar Mog bagir baluwari no faros, bilaké tura Mog bagi use, tura racon no, to Mog bagir huar ura. Hé? Ói Moloi Abu Saiyid hoi itara fathai de Saudi Arab ni maga kuza goríbolla. Ar tui ere kempot fuain di itarare fiçabor. Nirohó fuain dóri loi zaire marot de killa. Manúr, tor order edde command no táile zinis iyan óiye keéngori? Tóile tor order edde command ódde zinis iyan. Tui gura cída cánti mikká manúic asíli, eto dhakait koi gili goi? Bodduar mustahek to tura, boddua foijjé de turar uore. Turar uore obicap foijjé. Tura mone goijjó niki tura zulum gorí bili social media tuli no faibo? Añára no hoile házar zone tuli felaibo de. E zulum to zulum ói. Yam Ruáingga tulíbo muúmikká deikíbi yá tuáñra. Ruzar fore hálot dekíbi, tuáñrar zedún zena zulum asé ARSOr, fai dóri tula cúru goríbo maincé Ruáinggaye. Honikká no maníbo ar tuáñrare. Tuáñrare hóuf no goré zatiye. Añára yá awaz di farir, yá to biyarim macór to, yá ekkíni bálalar matir. To ocúd zetún hái etún, yá ehón emmút há foribó ocúd. Azanor age yá fansa baitto, seheri hái felaiyé. Fansa baira. Azanor age gorí ocúd emmút hái, bos, córil bála nái. To baki añára hoóinna zairgói aste aste, awazó bondó ói zaibói. E biyaram de córil. To baki hoóinna házar uçíbo. Hoóinna házar uçíbo. Tuáñrar ARSOr zulum, borboriyotin, millotor muúntu pec óibo, eke badi gor. Házar házar Ruáingga hoó cúru goríbo decóttun, bidecóttun. Hane kule bonno dóribo tuáñrar. Zodi hoós, hoilé ki óibo iín? Yá, nam faittá zar, fun faittá zar. Hoilé ki óibo noó? Zulum borboriyot yián honó kiyó bordac no goré. Hoilé ki óibo mani tuáñrar tonzimor support céc. Tóile ar ki óibo? Baki tuáñra zara sontrasgiri goijjós, goddana muthá goror, goddana un berai berai foribó bari. Zatir support arai felodde tuáñra. Uggúa manúic mara ódde, tar tinnúa gucthí asé de no? Tará mara gá buli tuáñrattú dóri loi zai, ARSO goríbolla. Dhahañt tonzime maincé goríbo no. Ei, íba goríbo, hoóñtte. Ulama ólar mozbut cúra zerga ówa foribó re. Arkanor mukayamor za ulama ól mufti muhaddes ól asé, unor mozbut cúra zerga óile manúic ínoré follow goré. Mastor, dhaktor, doktor ólore follow goré. Mozbut ulama, mufti, muhaddes ólore follow goré. ARSO tonzim hoóde íba to ulama biddec, alem birodi tonzim. Islam biddec, Islam birodi tonzim. Din birodi, dórmo birodi tonzim. Tonzim íba maincé follow goríbo na? Tuáñra dhahañt hodún or uçá? Anari hodún? Te anari dhahañtore maincé follow goríbo na? Etollá zibá tui piyasós, tor doca tor dode gure tui ódode kiyót zabi goi? Ódode Ruáingga ehón ekkán di dóri tor baijja mari félaibo. Kiyólla hoi faron na? Zulum gorór diya tui ekka. Tui ki gorór? Ódode zulum gorór. To zulum honíke bordac no goré. Tuáñra zarare zulum gorór, un abar tuáñralla kéfibo. Hé, boin futol hotá. Tuáñra zarare zulum gorór, manúic, tuáñrar komane zin zulum ór, to tuáñralla manúic kéfer. Dóitte dóroiya no táibo, tíaite sáiya no táibo. Dur dur sai soibi, kutta fiça dibo somosto Ruáingga tuáñrare dóri. Zunor ARSO, ARSO namor terrorist sontrasgiri goré, mahe Romzanor manúic fiça no uçá. Ei, hálar fua hálain, tuáñrattú zodi himmot táke, bol táke, kuwot táke, cókti táke, Bormat gol. Mog bagi fit goi, zalem Buddhist governmentor military fit goi, héçam táile. Mozlum Ruáingga ke dóri dóri mukayam kemfor moidde fiçor uçá sontras ól. Ostro zonzonani, dui nombori, duniyar bodmaci, zena zulum, bebisar, kún harabi, kotol garot. Inor nam jihad óit fare niki uçá terrorist ól? Ói dhahañt ARSO, sontras ól. Hé? Tuáñra to dhahañt, tuáñra to sontras, furan sontras to tuáñra. Furana terrorist tuáñra beça. Añtá muijja zeça zutar bari tuáñrare. Ítara ká marli tuáñra? Ite ekzon no, bohú manúic maijjós tuáñra. Edin uggúa mari felaiyós, Mufti Atikore mari felaiyós. Iyar age aró manúic mari felaiyós. To tuáñra age za marat táibi de or, or fua hálain. Tuáñrare somosto Ruáingga ene aste aste yá to ene dil háraf or maincóra. Kutta fiça dibo hángir fuain tuáñrare.